kui sa mõtled temast filmide, siis ma ei tea, kallis mees, kas sa üldse kedagi leiad, sellele see Freemani meeldiks. Ma ei laseks selliseid mölakaid inimesi, selliseid matse, selliseid tümikaid. Ma ei, see oleks keelatud selliseid ekraanil lasta. Ta on isiksusena, on ta väga igav ja see ei paelu. Olla huvitav inimene ei saa olla absoluutselt, vaid huvitav saab alati olla kellegi jaoks. Sa pead alati võrgutama kas mingisugust konkreetset inimest või võrgutama tervet seltskonna või tervet kunsti publikut pead sa võrgutama. See on alati see Mefistofelese ülesanne. Professor Olenmaa on pettik puhvasaar, kuid siiski teaduskond, kel selles aimu on. Meid siia saadista, kui muster eksemplaar, ma olla just õige katse komissaar. Katseil hirmus rangeva, ei pääse arga. Jätame selle esimese variandi. Ma panen kirjad alla, et siis oli maa tasa. Kuidas ma ütlen, ooper oli maa tasa. Katseil hirmus rangeva, ei pääse arga. Kus sa läksid? Kellaga raskus praega. See vist on kogu selle asja võtti. Mul on Aguli Mefistofeles. Ma ei ole siin, ma ei ole meie soost. Kollegas pole nii, veeliks väike nõks, tiitel ongi küps. Herr kollegi, saan juurde veel, ordelin kullast rist, oleks palju